Anto akinan e parti moral bo tin ku puntra bo mes si ora ku bo ta den e kaso aki Hulanda ta bisa nos te ku awor akinan ku tende bo tin ku paga bek, esei no ta e problema, pero e ta bisa ku mi ta kobra bo interes, ok, pero e interes ku nan kobra bo nan mes ta yam'é un strafrente. Pasobra e ta bisa ku bo tin ku aseptá e kondishonnan ku mi kier. I kiko ta e kondishon? E kondishon ta bo tin ku haya kambia lokual ku ta e lei di supervishon ku bo tin reglá den bo lei nashonal manera ku ta e ta e manera ta bisa e uitgangspunt mester ta basá riba artikel 3 tambe di statuut ku ta bisa eksaktamente kiko riba kiko ta e puntonan ku Reino mester ta tene su mes bezig i kiko ta lokual ku e paisnan mes mester regla. Finansa públiko ta algu ku e pais mes mester regla i no Reino, a ba a ménos ku boso disidí otro. Aruba na 2005 a haya supervishon finansiero a regl'é den un lei di Aruba mes. Pero awor aki nan, nan ta bisa ku no, nos kier pa e wòrdu reglá di otro manera. Anto riba dje, nan ta bisa bo tambe si bo no bai djakuerdo, anto ora bo ta haya un strafrente. Anto p'esei e punto kaminda nos tin ku kuestioná moralmente ta, si nos por pasa na e sheet ei bèk, ta si durante un pandemia ora ku bo ta saka probecho pa bo kobra interes òf interes un strafrente manera ku bo ta bis'é na Aruba, esei den palabra krioyo ta ronduit schandalig. E no ta, i ke bou tambe nos a pone, het beoogt niet van het moraal waarmee landen in het Koninkrijk der Nederlanden hulp aan elkaar bieden op basis van artikel 36 Statuut. Hopi no ta bai gusta ku e bèrdat aki ta wòrdu bisá, pero mi rumannan, esaki ta artikel 36 i awor mi lo bai pa mustra kiko ta e interesnan ku ta konosí den Reino, pa asina e orinan tambe nos tin un bista riba e diskushon aki ariba refinansiamentu, pakiko ta asina importante i pakiko nos ta referí na artikel 36 ku ta e base. I kiko 36 ta bisa bo di e yudansa moral i material? I pakiko ta asina importante pa denter di Reino no bai diskriminá ariba e punto akinan? Paso kada diskriminashon den Reino ta bai afektá e pueblonan i den e kaso aki un diskriminashon den interes ta bai afektá e pueblo di Aruba.